E manera mas frekuente ku nos ta hañando e kehonan ta via nos website iva.aw. Einan bo ta haña echt un button ku ta skibi "Entregá keho". Manera bo klik riba dje, e ta pasa bo dor di dje. Pero bo pregunta si mi ta di edat i mi no tin internet, semper bo por bel nos. Nos tin un departamento den IVA ku yama meldpunt. Anto esei semper ta okupá. Dus nos semper nos tin un personal ku ta atendé ku klientenan. Si. Dus sea nos ta haña na yamada, anto lo por tin un momento ku e momento ei bo ta duna bo nòmber i bo number i bo ta wòrdu yamá bèk. E persona aki semper lo guia bo, bisa bo sa bo por manda un mail, pero si no por manda mail, anto esei no ta pasa hopi mas ku hende no por manda mail, pero tin kasonan e ora e persona aki tambe, e meldpunt medewerker, ta guia esun ku ta keha presisamente tambe den kiko e por. Si e no por ni type riba papel, si nan por bin akinan. Dus eseinan ta e maneranan: via e-mail, via e website preferiblemente, ku e ta guia bo pasobra riba e website tin preguntanan ku bo tin ku kontestá. Ya pa nos haña un beeld mas mihó. Pa si bo manda un e-mail, por ta tin hopi pregunta mas ku nos tin, pero sowieso ta wòrdu tuma kontakto ku bo persona, ku nos a risibí bo melding, anto bra den ki klasifikashon nos a pone bo melding i kuantu tempu e lo dura pa bo haña un kontesta di esun di ken bo ta keha. Nos bevoegdheid, nos outorisashon, nos outoridat no ta yega den un kas di persona. Pasobra si ban pone un yu bati un mama, komo IVA e mester tin un dunadó di kuido den dje. Dus eseinan sigur lo por yega na Directie Ouderenzaken. Einan nan por bin ku un keho ku ta echt den sfeer di kas. Manera ku bo ta den un kas di kuido, einan bo ta bin den nos area, nos tereno. Anto bra Parti kuido di un lugá i no di un kas. Precies. Mester por, pero por ta man, ban pone si tin un fisioterapista ta bin bo kas, anto e ta maltratá bo. Ah, ja, si otro kos. Korekto. Òf si tin un partera, òf si, dus pero mester tin un dunadó di kuido ku a yega bo kas. Pero si ta den famianan, esei ta Directie Ouderenzaken. Inspectie solamente por aktua si tin un dunadó di kuido den dje. Anto bra si bo ta bisiña, e ta hopi importante ku e pashènt duna bo outorisashon, un machtiging, ku bo mag di keha den su nòmber. Anto bra e ora tambe nos ta tuma kontakto ku e pashènt. Si e pashènt aki ta den un kas di kuido, e ora tambe nos lo por bai na e kas di kuido pa nos wak kiko ta pasando. Tin kuater kas di kuido bou di un trayektoria intensivo i tambe den kolaborashon ku ministerio i tambe ku Directie Ouderenzaken tin sierto kosnan ku ainda ta mehorando. Ban pone ayera mes ku m'a drenta den un kas di kuido, mi ta kombersá tambe ku e dunadó di kuido i nan tambe ta mustra mi sierto burakunan ku ainda nan no sa kon pa hasi. Anto mi ta bisa nan, epa, e ta un bon punto pa ami bai papia ku e HAVA, por ehèmpel, Huisartsenvereniging, pasobra ainda e dòkter di kas ta e dòkter pa ku e kas di kuido, pa ku e pashènt ei den.